Imríonn mé le Na Gaeil Óga. An rud atá difriúil faoi Na Gaeil Óga ná go mbímid ag labhairt Gaeilge. Gráinne Ní Shéibhí is ainm dom agus rugadh agus tógadh mé i Leamhcán. Roghnaigh mé na páistí cur Na Gaeil Óga mar ceapaim go bhfuil sé an-tábhachtach go bhfuil an teanga, níl sé mar ábhar scoile i gcónaí agus tá mise in ann Gaeilge a úsáid freisin. Is dócha gur cumann lán-Ghaeilge Bhaile Átha Cliath atá sna Gaeil Óga anois agus teastaíonn uainn deis a chur ar fáil d'aon duine a chónaíonn i mBaile Átha Cliath na cluichí Gaelacha a imirt trí Ghaeilge. Táimid anseo ar láthair Gaelscoile inniu agus chonaiceamar le 30 bliain anuas gur tháinig fás rábach faoi ghluaiseacht na Gaelscolaíochta agus díreach mar atá foirgneamh ag teastáil i gcomhair an oideachais, tá páirc ag teastáil don spórt agus sin a theastaíonn uainn a bhaint amach. An sprioc ar deireadh thiar ná páirceanna a bheith againn, clubtheach agus comhphobal a thógáil timpeall air sin agus an chéad chéim sa phróiseas sin ná páirc bhuan baile a bheith againn. An plean forbartha seo, cinnteoidh sé go dtiocfaidh forbairt as cuimse ar na Gaeil Óga sna blianta amach anseo. Cuirfidh sé áiseanna ar fáil do pháistí óga Leamhcháin agus do phobal na Gaeilge i gcoitinne i mBleá Cliath agus cinnteoidh sé go mbainfidh muidne ardchaighdeán amach ó thaobh ár gcuid imreoirí peile, camógaíochta agus iomána agus amach anseo beidh daoine mórtasach as an nGaeilge, as cluichí an Chumainn Lúthchleas Gael agus gan dabht feicfidh siad muid ar chéimeanna Ardán Uí Ógáin amach anseo agus muid ag baint gradam amach.